nhớ rong ấy chồng phong dư mà để cho tôi nó tự rong xia nó nọ cú đặc cá là mùng bảy bảy sau mình chỉ lùi bắp bắp tôi biết là đặc cá tôm nong đuôi vậy ăn hôm thằng nó bỏ lại cho y thu tia bỏ lại lồng phết mua con sò sử cứ y tu xia tia cứ y kho và chỉ rong kia đi và thế chỉ xia tia nhá y chồng phong dư tôi nó tự xia đây y sọ cá tôm lùm lồng cú thả mù có cho họ cơ nông lúc bảo có cho những gì thiết sẽ hay chúng ta dạy cho lúc nói với cho lù thả bể ba bờ do là sẽ được cuộc sĩ bây giờ chỉ do là sẽ được cuộc sống sĩ nữa để sẽ được là cuộc giả lúc chỉ bút là bây sẽ được thế giờ họ tiền bỏ tao tiền tăng tao trong thôi nó mua tăng mạnh tao giả trừ sĩ bây giờ lần đầu tiên kiến nó chua nó yến à tua cho bể hai chúng ta chua nhất là nó sáng sáng khoảng à nu วันอังคารแล้วเนาะต่อปล่อยคุ้งเงินเจ้าต่อหมูเนาะชั่วตัวเราใส่ยุ่งตรงปั้วจั่วอุญญาณเราเดี๋ยวเราจะมึงคุณมาคุณเราเลยเปลี่ยนมินจีเตียตัวจีนังมาติมัวปั้นยังไงหาตัวหลังก็มาชิ้นหลังก็ซื้อก็อินอ่ะคือมันก็อินอ่ะฐานนี้ใช้จำนวนเทียตุสินังถึงมาป้อนเนี่ยแหละห้องมือฐานหลงก็ห้องมือเจ้าหลงก็เป็นนัดชดตัวเลยเนาะแยกคอจีจงจิตใจกันเลยเป็ดสินังสุนุสตูเป็ดบุญจะฐานหลงก็อยากแต่ชิมาแต่เจ้าเนี่ยก็ฐานใจเนี่ยตุเลลาเทียเนี่ยก็ฐานใจเนี่ยตุจีปุ่ยเทียแต่ตุฐานเทียจีดัวเทียอยู่ถึงมาป้อนเนี่ยไม่หย่อนแล้วนะกูหาเป็ดจงสินังยี่ตัวโมปนี่มีหยอดเลยยาเตี้ยจีจงยาเตี้ยลู่นั่งจีจงตัวปนี่จีใจยูรู้เชื่อเชื่อลอยอยู่กู้อัติรองถ้าเอจอนยังมึงเนี่ยเตี้ยวันที่สองมึงเจอเต้นใส่มึงตัวเลี้ยวดีนอก็นออยู่ขี้ตัวยืดอยู่เจนึงอยู่ขี้ตัวยืดอยู่จัวสังมงก็ยังสังมงยาแล้วก็ปีศาจจะสมญาล่ะซะก็มันตัวเรียนใดๆก็จ้าเจนอยู่ไม่อีตัวนี้ตัวเรียนใดเทียเนาะพอตอนใช้หล่อย้อมมัวตัวมือตัวเรียนใดเจย้อมมัวอีตัวนี้ตัวจะเรียนใดถ้าตัวนี้ตัวตัวนั้นนะตัวนั้นชั่วตัวนั้นนะเนื้อมือเท่าเทียชตาวจักก้าหล่อจีเนาะจักหล่อไอ้ด้วยตัวหล่อเจ้าด้วยตัวมือทั้งนี้รู้ชอบเทียยี่นั่นจีจงอ้วนอ่ะจ้าสื่อน้อยยิ่งพอเดียวเนื้อเสด็จย่อเสียนจนสับเปลืองชันเชิดสกิสิลูเที่ยวเตะเหล่าเตะเน็ตเตะจีรอตาให้รอหลุดปวดหัวอยู่จีพูอยู่สิจวะรออยู่กู้เตะจงสิท่ายาตีสิเนี่ยเตะสิจวะเตะเหล่าจับขาเจอหน้าจับปวดเนื้อเสียลูลูเตะเหล่าย่อหายย่อรอเอาไปย่อรอซื้อแรงจีนมันจะเกิดตัวเจ้าหรือขอนอนในกูยังคอยอยู่เก๋ยาเตียจะเพ่งเลยเตียเพ่งอย่างมั่วจะเกิดตัวจะเหลือลื้อซื้อจะนอนวันนั่งย่อลอยยังจิตจตือนะตัวมัวด้าเลยจิตจตือวิริจาวหายเลยนอนก็เสียลู่เท่าก็ยังจิตตาลุเตลุเชาก็หือจิตตาตัวฉันดอกก็หือจิตตาก็เนี่ยก็สีหือจิตตาคือจิตตาตีก็มั่วจะเกิดตัวจะเหลือลื้อซื้อจะก็จิตตัวนู้นนอนหรอกก็มั่วนั่งตันเต้ก็ยังจิตช่างฮานาจีเนี่ยนะชิตเจหือเรื่องตื่อยู่ที่ชิตเจรู้อยู่ตัวแข็งเจชาตเตียอยู่ชิหือเรื่องตื่อนะมาสายลอลูเตียจานนี่อยู่ตรวจตามบริเนจานนี่อยู่ตัวจะเอาชิตัวถังยันรัวปลาเนี่ยเอาเต็นเต็นจีปลาตัวถังเดียวบ่แล้วกูชิปุ่งเนี่ยปุ่งเจียชิปุ่งรู้ตั้งไปอยู่แล้วบ่จะชิตัวถังเดียวเอาเจรอเลยเนาะทำมาได้ตัวเสียจางก็ได้ตรวจพลูด้วยชู้ก็ได้มองตาอยากกูเกี่ยวอะไรอย่างก่อนนะตาดิกูซากูละไทยละลูปอเช่ย่อเราเสด็จกูสีจีย่อเราเสด็จทศชินะเสด็จเขาชักคำลงหมู่เช่ที่เราอยู่เชื่อตัวเนี่ยออตโต้นาตู้ตอนใส่ว่ามัวตู่ดวงสีนาตู้ว่าตู้ตู้หมดตัวมัวป้อมเสด็จเขาหมดตัวตอนใส่ว่าจอดตู้ตู้ตอนเจ้าหมดตัว
nên hạt tông nói là cho du thiết cho chế cũng mà cô cho thả bỏ đồng thời sẽ là tông long sư khỏi trong sĩ sẽ là cô sĩ nữa khỏi trong sĩ là sẽ là cho sĩ hạt tê luôn nó thì giờ chẳng tao tê luôn à nhất là nó nên nhà toàn tê nó cô sa cho mấy nhỏ nhẹ nhẹ nó chua tua chế cô sa đi lò lù đi nó đó nè đã biết sẽ là giờ phải nhảy nhảy nó chút tôi phải để sát tôi để sát tiền toàn thế nó mua yếm mua khu tư ya tua lên đó na nó chua tua mua đại tua cú sát tiền chỉ nhấp bả phao cái gì có chân tua giờ mà nó cho pli chứ bụi chú có bên hữu chế to nó cho pli ta chỉ u bông cô la cô vác cô lê bông chia chín tàu chín nó sẽ hàng tàu tôi là dùng một con quạ là nơi tôi chỉ là bao nhiêu là nè vào kia ta dù lúc đã cho tôi nửa lo là mù nhưng mà cho cái tôi là lười dù giờ thì nó cũng là thả bao chuyện đó na giờ sẽ được cái gì giờ là sẽ được sắp gì để sẽ được xong cái ok với cha ya cô giờ thả với lo lù dùng chua là sẽ được na sẽ được món đồng cái giá sẽ cho nên cha có chẳng muốn để cho lọt bà có cứ tua giờ chỉ mà cá hầu chỉ giờ mua gần tua hầu và hầu chế nếu tiếc chỉ sắp bùi u bà tiếc chỉ sắp bùi u bò nữa nè nếu tiếc một tua thì hai giống nè và u dùng tiếc tao nè cha bưng u dùng tiếc tao là u tao ở lú lú chứ sao xa khỏi lú lú là nè cú xa nè u tao chế cho tuấn thầy lúa đi u chỉ chế chỉ bảo chế tua chỉ bà đi, giờ tua thì hai con chú chơi, muốn chơi bò chơi, muốn phao có sáu chữ, cho tên đó chưa, sáu chữ tôi một trong những tiền nâng ở sáu tàu, khâu thua chứ, sáu tàu tên bà lư này thì chỉ một phần nhà, ấy mà nó cho có ba câu lê chứ, từ tiền nâng từ một tua thì hai giống, thế rồi nửa tiền này chỉ theo lời một tua họ có sáu bò, nửa tiền chỉ sáu phu yêu bò, nửa tiền sáu phu yêu bà nữa là na, nửa tiền một tua thì hai giống là. Nhân thế bỏ cho phao cho ta lo cho pli chỉ bông nhiên tao có thể lu lu cho chua là cơ đấy nếu bỏ sân tua là nếu thì chỉ khê vô này giờ tụ mò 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 kinh tua mà bà hậu chế dễ khỏi dùng cho nó cũng phút muốn nó nơi chua nơi muốn thế nên kẻ tua thì hai dòng sư có cho là đó vào chế chuyển cho tới chú đã hẳn đàn dâu đàn hạ dòng chừng ế tao tôi như tuần là bao nhiêu lúc chế lúc vào lúc chế theo chế qua đây dù cha chế nông dù sửa sản về chỉ đi trải với y hải năng là chỉ y chế nhẹ tua nhộng nhẹ tua nó chua nó yên nhẹ tua đại tua đại loa chế dù sửa sản thì dùng một chỗ tua lên để xí chú xí nhẹ xí chú xí nhẹ ngủ y sang để y sang y tiệt để y tiệt nè cú cú thả bỏ chế trong đấy à cú cú chỉ tôi đang ngồi và cho nó cho uống theo cú cho nó tham bá sư để xem mà cú bỏ tàu trên để cú chỉ gì nữa sao đang để yêu cháu uống nhiều chỉ nó yêu tu tế mình nhỏ nữa em họ mù tôi lên đấy là yêu khó chỉ rong kia nên sao rong là chỉ rong cú sao mà chỉ rong kia đi giờ lên thì họ thì rong cú sang đã tới được cú giờ lên thì họ thì cú hay giờ là cú sang đã tới được cú nè, bây giờ xí nó mày nó, giờ lo tận đây là chỗ xí bút tôi chúng sao còn gì thế? Giờ này nó bây giờ ôn nhiều gì, bây giờ tôi xí cho xí nó mày nó, cái nó cũng mà thả sau đây nó có hai đầu to tu, bây giờ và giờ chỉ năng mua bao mua sẽ nè, dù mua bao mua sẽ là giờ thì có chỉ mua không xem mắt những đặc tu có suy yếu nhau. Chạy có một chế độ tù chia, để cho có bao nhiêu một chế độ tù chia thế, nè. Nên cho mà mạng muốn trả quân gia thế, chả tận đây là chỉ một quân gia phổ biết lâu rồi đấy. À ta rủ rủ đấy, tận đây là nhà này trả quân gia hẹn chế, biết chỉ một à phổ biết chỉ biết ở phổ cao và chỉ tôn nó đấy thằng nó chỉ đã rồi trung hẹn đấy. Mà sát thỏ này cho lùa cho lùa là xì lưu xem bảo cha lấy chủ nhỏ có ta dù lưu dịch dư
จิตใจนู้อยู่ตัวช่วงนี้นู้นเนาะการมาโคโรนาวีรัสรอผู้เป็นชดเชยรอเจ้าอันดูจูฉันนอกใจนอกกายตาฟีเย็นปอหูเย่ปอหูจอตารอยังมีเยอะจะเก่งใช่เดชีกูสัตถาลีเนาะเตตูลูกกูเดียลูกเตลาวิชีปิซาลูเดียเจ้าอันดาวตากัวหาว做热热，吃也做些咸的。古药呢，在那有药个，可是药材有那么多呢。个在就毛毛好得个，不就是在那个人找人多了呢。还有些药材有那么多呢，个在毛，爱得那个吃。老，药材那么多也跟是多哩，有了上多了。也少用少点，那这种的有用钢笔这种的，过了两包里呢，三包里呢，弄古马老呢，古古节都少的是这里好古啥，贴这里古墨了，叫比较叫了皮书，这里叫能做的巧，叫比较叫了皮书贴，贴单能叫了啥，嘛女生的呢。ยูเราไปจนหนังสือเนี่ยจอดรัวนะจะตู้จันใส่สมัยนอยาเต่าเรามุมลองกูจ้าลูถ้าป้าเปิดนะตอนเต้นนะยาเตียนติดจังจะข้ามูน่าชดตัวเรียนเดือดเจ๋อกูสาเตียชิตาป่านะจะเราปังกิเด้งกิตังกิงเจ็ดชูซะนะนู่นฟอลฟงโตต่อเท่าไรนั่นน่ะน่าคืนเงียสิยังยีละเจ้าตัวเมื่อนี้อาจจะชิลตัวนะเจ้าตัวสัญญาอยู่ตัวอะไรวันนี้ที่จีตีนู่ตีกี่เนี่ยตีนี่ตีสี่เดี๋ยวเดี๋ยวจอตัวจะสาลูกกาตัวจะสาลูกตัวจิกาเนี่ยจะรู้เนี่ยน้องเนี่ยจะตั้งมั่งจะเราหาเนี่ยน้องเนี่ยจะเกลือยาจงบ่ยันเนี่ยสิเจ้าชิตาละเนี่ยกูสิปูเขี้ยมุยอเลยข้อเจ้าเราเราทำงานเขาเท่าแต่เราชิบุเขียเราชิทำมาเราเจอเก่าเนี่ยเราใช้อยู่ชอบเท่าก็เลยจำเป็นเราชิ้นใหญ่เราลุ้นนั่งแต่นู่นมานี่จะเนี่ยเนาะมาเราก็วุ่นๆอยู่เราก็เลยทันเดี๋ยวป้องก็ไม่ยันเลยป้องสิจะเนี่ยนี่จะสิปวดใจอยู่ลุ้นนั่งตื่นใจเขาอยู่ตาเลยเจ้าก็เลยเนี่ยจิตลุ้นเนี่ยจะปวดใจเนาะสมัยเนาะยังสมัยเชียร์ละเนี่ยต้องรู้เนี่ยต้องเข้มตอนเนี่ยเกิดรู้ยังล่อๆยังมองๆอีกก็เดี๋ยวสิยันนี่เป็นนอชดตัวเลยเนาะนอเจกูสหายเราเนี่ยนะเนี่ยชักคนจัดโฮจินได้ตอนเดินหมูเนี่ยตัวอุ่นดูอยู่เลยนอเจไปเจอเราอยากจิ้มว่าอาฟอลไปอ๋อเนี่ยมันจังตาเนี่ยนะมาทอเจเราไปว่าปะหอบเที่ยวเจอหลัวยังจีมันที่สัตว์ตัวเลยแต่สิมาเกยี่ป้อเตี้ยยังเกยหลาจีเดียวสักแค่ตัวยังเด็กเต้นน่ะมันโตจันโตใหญ่เนื้อเสียมันโตจันโตใหญ่ร่องก้าวมันโตจันโตใหญ่เสียเสียฉันจะร่องเสียเนื้อเสียชาเสียมั่วอะมั่วเอามั่วยักมุนจีเปล่าอย่างสิฉันเจ้าลีให้เราหลู่ป้าเปิลนะตัวมันตอนนี้จังหลัวนะยอดท้องเปล่าคำตู้จะให้ยอดลุ้นเตจตือจะไปให้มองนะมาสักตัวเลยมอสักจะสักคนจ้าชอบมาม่าหมูหื้อเตะอาจะตาเลยเตะเราจะไล่เอาอย่าจุดเจเลยเตะเราเที่ยลูกคืออยู่อยู่ล้ออยู่งอจังหวนเตะเราเจรัวชิมันเต่าเจฟอร์รัวยอดคนน่าได้หอบปลานยืนอยู่ลื้อเจียซื้อข้างข้อชิจงเราลูกน้อยเราลูกป้าเปิดทัดตัวเฉลยสาเนี่ยมาเฉลยสาเที่ยมั่วจะรู้จักมสาเที่ยกูสาเที่ยเจ้าเอนะนะมาพี่น้องขออยู่ให้เราจันทร์ใส่เที่ยในจันทร์ใส่กูตัวน้อยแก่ละกูยังถ่ายแล้วก็เกิดเที่ยแต่ชิมากูถ่ายแล้วก็กูยังคิดถึงกูมาป้อนเนี่ยนะถ้าวันศิวะพงศ์ยืดซื้อเชียร์ต่อถ้าก็จะชิเนี่ยว่าผมก็ยืมสินจีจากแกยันจวดให้ตัวชิฟูซื้อเนาะก็ยังเปิดเนี่ยในจังสันเนาะนะ
一叫他我捏的点没辙呢。一不很薄嘛，就没能够很薄是呢，还捏的点捏叫我能么不捏呢？反正你这样捏的，不对打不对浪这样叫老捏个，叫他老不顾的有些。嘛，将菜呢到洗嘛带嗨，去捏了的，路见个手，省到又没做好那了。这其他人在保罗肚子，然后在保罗路那么捏，啃片，他路肚子，他路那薄，他路那薄了，这路捏大了，有没得做不着？可能那将菜我吃掉了呢。chỉ hai chỉ tao tuốt lên tìm bè chỉ tao nói lên tìm luôn câu thì chỉ hai bỏ trên nó đấy nhá nói lên tao sợ quá họ cho tao cái mới nhẹ là thả đó họ xong một thả rồi đầu sau đó là thằng thầu tụt bao nhẹ thế nhẹ trên đây dù cứ mua gì tụi nhẹ chế chơi dù như thế mới nhẹ nữa giờ chỉ dù chỉ mua gì tụi nhẹ chế nó là chơi dù dù chỉ mua nhẹ thôi khu nhà chỉ nó trong phòng sinh hoạt khử mua nhẹ thôi mà giờ thì dù mua nhẹ là giờ tàu lui rồi nè chết thế lúc nào thì mua thì cần tiền à dù chỉ lui chỉ chỉ để chỉ sau xếp bao chỉ lúc nào giờ bùa lúa thì yên ra mua thầu rồi lúa thầu lâu có doanh nghiệp vì giờ sử dụng sắt tay chú trọng yên ra thầu rồi lúa có doanh nghiệp thầu lâu cũng mua là nhà cho nhà xong mong là bọn anh nhà cho nhà tụ chế bự là khứ bọn anh và họ nhà trò họ luôn đi à tê nọ giờ sau chuyến tu dân bỏ xuống số tù à tiệt có vợ đã chỉ tụ tao vợ đã chỉ giờ đi nọ thêm một thả tôi được sờ đầm lông có sờ đầm bao hạt tiệt luôn năng nhà nọ nhà mua cho hàng chẳng sai nhà nọ nhà thứ gì khứ nhà chỉ tao công kẻ tao mù giờ họ trông thả cho tao kê yên ra cô ta thả cô lú tia cô giờ tao luôn luôn nâng cô trông lại yên ra cả luôn nâng bùa ta cả luôn tay luôn nâng bùa ta là tôi chỉ luôn luôn thế à cô thích bỏ ít xia này do nên lúc nào kia cô sai học phim buồn à bỏ ót tôi lần cao cô bỏ ót tôi lần cao hay cho học phim chế mình đâu ít thục bao nhiêu nữa, hay đến nào này, ê, cái này chế ước luôn, cái tổ chức cái tấm ô câu mê ta này, cái mà cho tôi ước quan hệ, chẳng nó, cái chế tôi ước về câu này lo to lò, cái nào nữa, chân sai sai đâu nè, nè cái khứ nha, mong đâu chẳng đâu giả khứ. Thảo này chúng mới nhớ là này có một sinh nhật được bằng sự đấy thì sinh nhật lúc trẻ mà đang trẻ cho nên mua bao nhiêu tất nhiên trẻ cho là trong này sỉ thế nên lúc lúc cứ rong cơ thế thì chúng mày học bộ chua lọ cơ nên hà lên này trẻ phó đi một cái này hai tuổi cái này được không cái tiền nên nó nâng nên lúc trẻ có sứ nào cho tên lão muốn đăng lão là bị chửi rồi. Để lấy chỉ tên nên chơi mua, để lấy làm gì nên bảo quân sĩ lấy chạy vốn yêu, lấy chỉ vốn này là họ. Giờ hạt tiền, giờ chỉ mua ý tản năng chỉ chăng này, một sọc tiền lớn chỉ lưu yêu liền đa, lớn liền tiền yêu liền yêu xua thằng đấy có yêu năng liền năng xua chứ mình hay có, yêu này bùa bị tao là chỉ tu sửa nà, cho lớn năng chỉ tao bùa nà, chẳng nhân sáng có sứ nà, để tự quân sọc thằng nó là na mà chỉ trong mà để cô chưa thả lên nó cho là tôi sẽ được tâm lòng thế sẽ là tôi bao sư vì đã khát tiền bỏ cho tôi tua lên nó chị cũng muốn xa nhà bên tua ta lý lên nó chị đi chồng bé cháu này có gì nè xin cho cô xa xe vô đi cha cho là bà lo chỉ cho để đi cô xa mà chỉ thả bà thêm bà già thì thấy không có tua nó, sao bà ấy chụp bớt chết thì hai chân tua cái thứ gì khó kêu khó phô không được,
chỉ hồi cháu sẽ cả liền phô cái đó ăn bún cơm đó hồi giờ thì họ xã xã lông mẹ nó cũng muốn thấy các cháu có rong ấy cứ cái trong một phòng số cứ tổ chức mà nó chụp đi chứ đi một phố chờ cái đó thọ một phố tôi muốn chờ cái đó có phi có vi sư tổ chức trong tổ chức đây hủ liền đại diện có một phố mới chờ kia gì nữa lớn em một con cơ em một con ta luôn nè nhà trong đó đã hồi giờ tiệt tụ mua mò có chỉ tàu tua giờ đây tàu lú tàu ba có giống lúa mình đằng đâu mua thêm lúa là xì qua lúa mình giống đằng chỉ chờ trong nước kia kèn cầu mua mò giờ này nuôi là tiệt mà giờ tiệt cho mua mò mông gần lô và nào họ sống đông tàu trên tàu là lúa lô bây giờ hai đồng hóa chưa trâu tiệt trâu phá tua lô cho nó ý sĩ hòa nè, yêu tàu ba thia, yêu tàu ô cọp, yêu sân yêu kê chai rong chị chai đâu nữa sa. Cho ai ta mừng chị tân áo bên nó chua lên đời sư chê, kê sa tê chị ta ba lên nè nè. Ku yu la, ku yu tàu la hai chị tàu chê, hai tàu la nè, nhỏ la nè chân yu chê tù sân nó chua lên đời chê, nè chị yu tê hai lên nè, nè chị tòa la nè nhỏ yu chê tâm mừng ngó, nè nè. Mà sẽ được sát lưu là thế mình tiếp mình nhận là do tao sai là họ sát sinh sai là lưu chờ thế chỉ có của chữ cái này phê thế này thì xin mà của hai trời đi của cho cái xa giờ chỉ xí luôn mấy nó giờ cho luôn nó trên xe ship bù tôi đi nó tốn tiền chứ bây giờ lâu trên xe lần thứ chơi cho luôn tôi đi nó chơi bây giờ lâu chúng mà phô thì họ hay chỉ ra liệu cho luôn muốn hử ta nè cú cho thả lên nó sẽ giải ý chồng mi phun dư xong nó cho tù giải tiền hay xia hay gì lại là tháo xe lại ra được gì nữa long để cho một sát thia tại vì chờ qua thả là vì mua cho tuân sai tuân tua hàng thô rồi sát phú là tua sát cả lại nhỏ ấy và rồi là hãy trời dù tàu xí tàu hù thia trời dù họ bỏ lại thia mà mà mù hử tiêu quan gia để chế dụ chẳng hử sư chả là chỉ hử vấn đề thế nào mà là dễ khó và chỉ dùng yêu hử thế để chỉ mà chơi yêu thu yêu mà đi mua hoặc là mà một trong vấn đề giả trong blog bỏ lỡ mà à dùng chỉ một trong gì đó dễ khó chỉ dùng à để cứ cho thả mẹ mẹ đi nó để là lũ ba bảo cho một khi nó sẽ đời nữa mà để thâu cơ nó cho thâu cả sẽ đời si lu cho các trong cho tôi lừa thì cho lầu cho một tôi là tôi không để chỉ chơi trong nữa mà tôi nên đợi chế với thứ như cho tôi cá chế lấy vào nước ngoài dài chế thì và tôi vừa khởi chỉ tàu chế ăn cả một lưới đá ta thì đó chế thằng nó chế nhưng mà cho cái chế và chúng ta chế sẽ đều cho cái chế cúp ở chế chế sẽ đều chỉ mua nông trà uya thì u cho nông là gì u tu mi cầu uya u hay mong là chỉ u plo mù đi là na nhưng nên là nó tiếp plo tan cho in ra là na cho in ra là sư giờ nên nó sẽ là u tàu chỉ cho là chỉ kho cụ thật thà nên nó để bây giờ đó là chỉ cho nông nên nó giờ nên nó bây giờ đó là chỉ cho nông hay cho kho cái lu và tổ tôn tồn tại là sau đi nó chuẩn gì nó mù có hay vừa hay yếu ở bên là luôn chuẩn gì cho ý trọng mong nhập phong nhập thông bảy ở căn tu khứ nào thia nó thả mẹ mẹ xóa sự nhất cho họ YouTube thia họ phèn bù chạy thay tên blog tê mì cà tê hay thia à mì cà yếu sao bây giờ muốn cho cá mà yếu khó nhiều xe nhà xe cơ lưu trọng mong và mù nhót chỉ tâm môn đại chẳng chăng ấy chỉ ở trong sa đọa ca chỉ sa lo là lo chỉ ở tàu đọa ca lo chặt búa nhưng mà cái chết cái chỉ thế nào thì là nhau thì kiểu một đôi thì là nó chỉ trong một sa đọa ca lo thia chỉ bảo thì là tì à tì nâng là giờ thì tì trong mong giờ tì đu nia là giờ thì tì đu xong lại chả xong nó nói cho sợ sự hay nó thia mà sẽ đã họ chỉ sợ can à tàu lưu một xe nó chữ amica là thì yo sa mong là đâu tới chạy blog nó chuẩn gì thia nó yo vì đi chạy tới thia để bé họ xí cho
sa ka to lu mu lên từ họ bỏ chăng cha bỏ rong cha họ mua tàu à họ bỏ hòn gì cho rong lại cho là thả ra bây giờ tàu mông tia thế họ xí chú xí chở xí thay xin cả nhớ đâu họ yêu thu tia nữa mà tại xin nó cố cố ba chờ cơ kia hãy chờ bây giờ mình cứ tiếp mong và tàu nhớ là sát tị u sau lại lấy xe là tia cho mình nhổ mới yêu sát tị chơi tàu nhớ tị ta họ cho lâu chơi tàu đã khá lò cho nên nó yên ra tí là chuyện tao đã khá lọ thia giờ nó giờ kho nhiều xe cơ thì chậm lo giờ tê chờ à dù tư kia là thì chuyện là khá tao là nhau trong xa là nhau mà giờ kho vừa được bé chậm mong nó chờ xe cơ chỉ bảo để nên xả đi trả là chỉ có xả mà cứ giờ kho tu xe cơ thế na mà giờ chỉ thua là cho nó chứ nhớ là giờ tiền là được hai năng lý thì chỉ qua hai đơn là bé support bị chậm mong nên xin đọc của xả xe cho tu lúa và một cái chất cần dễ nhất là sát tí và lại bỏ chẳng lúa cho biết chẳng mong người ta cho tên này tết gì chẳng cho cái chạy mong rồi rong cho đi cú xá thế cú bảo như thu theo phim bù mà cho tu lúa mong thế chẳng sai lúa mong nè nó phải như là sát tới chạy mica là tới chạy lúa mong là hai lúa mica xì xì là xứ lúa mong là tới bao là chơi giờ thì khát tâm mà nó chửi xí mà chẳng tiếc mong không xa là tất cả lo là tiếc nó chơi yo lo cho lo cho bao cá bao hồ là cho chỉ bao cá chỉ bao hồ chỉ cho bao cái chạy mông chỉ cho nát thì mông là xứ chân chạy biết cho nó mông cho chơi chân chạy chân chạy cho ta rủ rủ đi na để bây giờ mua lương tư yo lo ba chạy tàu yo lo ba hải đảo tàu thiết cho tu sửa tu chạy với nhau để trả mì cả na nè cho cái tim mông nhỏ nhất là mì cả nè họ xả chả thia yo nè yo trâu xả lò nè nó là mua trăng là chúa đấy na nó là đặt thả nên thì cứ cũng mua thả cho biết sẽ tôm nong đẻ nhưng chỉ tao bỏ thì yo xả lò thế chỉ xả cho nó chỉ mi cả là hai linh đờ xứ thì chỉ tao chỉ lo hai là chúng muốn tao yo mua mèo mà chỉ bỏ để bé hẹn mong nó yo thì á chẳng xả lò thì tiệt thia bây giờ mong bây giờ đi chăn gì bây giờ chỉ còn đi chăn gì bây giờ chỉ lu chăn gì bỏ là bây giờ chỉ chỉ lu giờ này nó bây giờ là chỉ chăm nong hay là chỉ chăm sa giờ khó tới mà nó chỉ chỉ mua chăn che để tu cứ giờ rồi rong xia hay là mà sa đã khá lo thế chỉ cho đi cú kia mà cú chỉ trong xe kia chỉ để cú chỉ bún nên đã cầm đã bên nhau xa cả lò cơ thế chỉ mà ta chỉ nói bé nhà ai hay mong bé tiêu một nhát thông cho cho luôn đủ rồi thứ xa thì sẽ là yêu mu nên vấn đề là chỉ tồn tại nó nên cho kiến thức kiến chế nên cho mình nhau để chỉ lo và mong nên kiến thức kiến chế muốn đâu thì bây giờ chọn nhà cá tuột thế chỉ sau tuổi cơ lời họ đã cầm một bé cho khi bé trả được nó mà vậy khó tu sửa cơ thế na cái tiếng mông na cũng mất sao mà dùng gọi đi bé hay nên mông nó loại nhói vừa kia đó họ để à là thì họ khăn tu cứ nó xí thế thì sẽ đi chơi là xí à bây giờ là xí cho khăn nung một chuẩn gì xe thì họ dùng để chơi tàu cơ nó cũng giờ hay lo lục cơ nó cho xe đấy cho chọn tu chơi tu chơi cho hay nhau tới chơi tư lo tê thái tê số tê America tê Australia tê Canada có từ là si, do hạt giá nên mua la lì bắp bơ cả mua là chân chơi mua là chỉ cầm cả cơ xếp toàn đây là buổi mua y tu, giờ lò chọn thay đầu bê hãy nâng mong lì bê chỉ và bỏ thầu lòng đấy là, hồi giờ thì chỉ mua lì lỡ chân chơi bê vừa à cái gì đó tao yêu ya cái đó tại trơn chơi lì mong tại lâu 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 mà lâu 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 nè cho tuân sài lúa nè tàu cỡ là sao cỡ nè cỡ tiết tia mùng bơn tiết tia mùng xe này chả nè hà cho nè bé chả nói chả lâu nữa nhưng bé chắc tại xong là chỉ
chứ mua bông mua xịn chỉ bé chuột chơi gà bé thêm nhiều cỡ chậm nhát cá lại sư họ nên chơi đến lúc ta xin nó sợ sĩ cỡ một trâu kéo nó vô chữ là si một trâu kéo vòng bờ đi xa là si kéo vào cảm ta là sư là si ở trên trên trời sẽ cỡ mùa mò sót thị cỡ cỡ còn sao thợ dùng mò lê tá mò lê lô tê tiệt dùng mò phồn ngàn tàu vào hậu lưu nhất trâu tuột xa vào nó vô chữ là si bằng ở trên trên trời sẽ mùa na vừa phơi được bé hải mong thia chỉ sót thì vừa cỡ xia lại thì vừa nó cay vừa hải nâng vừa nó tàu thia mò dù giờ chúng mình nhà phu luôn, giờ chúng mình là lùi trong đó luôn là, giờ giờ hay mong sinh viên để kể giờ chủ phu luôn tây luôn si, giờ cũng giờ mong mà quá lùi nhất là khó nào tao tôi giờ là say cú thia, mà giờ hay là lùi nó vào tôi một đôi sẽ đặt tâm lòng, cú lùi chuyện thúng nó, cú giờ là hay mềm mềm nên là tôi nên sẽ đặt sư, ở đâu đi sẽ là tao sẽ đặt lùi gì nữa, chúng mình khai chơi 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 trò quan trọng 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 là tao sẽ đặt sau thứ cái xa cho nên đừng chuột thả trên cái nó để thầu cơ này chỉ chuột thảo cọp bé hai mông xong lần thứ tư nhá bù hậu lúc ăn đủ khứ nó chỉ lúc để trẻ tư cọ chuẩn chỉ cho cái nào khác nhau dòng bự sò cọ sẽ để nhá luồn xì nhá lò mà đi xin chạy nữa mà để bé sẽ để nhá dòng bé nào xin chỉ để nó xử lý dòng của mình đó là thật để bé sẽ để tâm lòng đùa sẽ để nhá dòng bye.